Oui, oui, oui. Est-ce que vous m'entendez là? Oui. Voilà, on n'est pas nombreux, mais c'est déjà bien que vous soyez là. Euh, Après ces échanges que nous avons eus, je vais tenter de vous donner à entendre un chant poétique. Et le chant que je vous fais entendre est issu de cet ouvrage qui s'appelle « Comme une soif d'être homme encore ». Mais bon, c'est une anthologie qui est apparue il y a quelques années, en 2015 je crois. Donc comme toute anthologie, c'est le regroupement de quelques-uns de mes recueils. Mais avant de vous faire entendre ce chant, j'aimerais vous dire un très court poème qui est né dans les Pyrénées il y a 2 semaines. Il y a 2 semaines, donc, je me trouvais face aux montagnes et c'est un poème né de la rencontre entre un escargot et un homme. L'homme de son côté, l'escargot du sien, impossible de venir à bout de la cime de cette montagne. Chacun à son pas cheminait, à son rythme, et en un moment donné, l'escargot se retourne et dit à l'homme: « Homme, va ton escalade à petits pas. La volonté et l'effort sont témoins. Ne regrette pas tes peines. Elles n'ont commencé que pour finir. La lenteur du chemin est patience d'ange au matin de la marche. Homme, va ton escalade à petits pas. Tout infime exploit est déjà noblesse. Garde-toi de ne point gémir, qu'aucun mortel ne plaigne ton labeur. Sois heureux de ton triomphe du jour, car demain peut ne jamais venir. » Alors, à l'exemple de cette parole entendue de l'escargot, soyons heureux de ce jour, de cette rencontre où nous sommes là. Soyons heureux de ce jour que nous ont donné à vivre les organisateurs de Climax, car demain peut ne jamais venir. Et soyons heureux à chaque lever de l'aube, car demain peut ne jamais venir. Ndeme koholiele, kabaliele, ndeme mandeme kabayua, mwana, ndeme nandeme akulvoa. Gaston Paul Efa, es-tu là? Ngandema kabatira, ndewe, andema dinga me dinga. Le dinga ndengo dinga, kabakula voix, ya voix. Un grand merci à Nathalie et à Philippe et bien évidemment à l'ensemble de l'équipe de Climax Darwin pour nous permettre de partager ce chant. Gweme koya ndiba dinga we ndema dinga me dinga ngaka yewe ngaba kula we kayewe nga oya ya voix calée kabaliele. Merci, grand merci à vous d'être là à cette écoute, que nous partagions une parole. Une parole pour être partagée a besoin de la disponibilité de l'oreille. Alors je demande votre disponibilité afin que de cette parole puisse, je l'espère, jaillir quelques bulles d'émotion, quelques bulles de lumière qui vont atteindre l'âme. Nous n'avons que cela pour pouvoir marcher sur ce monde. Ndeme, ndeme, koya. Claire Mestre.
Sabine Forero, vous avez, il y a quelques jours, apporté une parole à ce que l'homme reste debout. Ndeme, kabaliele, kabayima, maweme, kaleyene, kabatira. Ngandimo, bima, kekololinge, nzela, yale wolo, yalembe, ye boyo, ye ngono, nzela, yayo. Mwana, koya, membono, mantie, fulindila, ye nya. Mwana kai nya. Ngo kai nya. Ngo lea, mama leki, tala kai nya, mbeanda hako kali. Ya voix. Nga bema. Na bema nkolo kaleya kaletia wenge me mangwalo brawe vole nga bema kaleyeni ndi amoni bu asuri bu abuti bu nga ndi ho nga brawe nga vwa kale wolimpili nzamo kunzi okunza nde nzama wese wolomo nompili. Ngawe kaletia ndimo mbima kekololinge. Tu me demandes, la vie vaut-elle la peine d'être vécue? Je te réponds, la mélodie du monde est dans le rythme de ton cœur. Bon, allez vous asseoir. Oui, il n'y a pas de problème, asseyez-vous. Merci à vous d'être venu. Alors, je disais ce que vous appelez la poésie, mais qu'à mon âge, on appelle le chant de la parole. C'est la même chose. Et donc, j'étais en train de dire quelques mots. Alors, vous savez que les vieux ont toujours des choses à dire, donc je vais les partager avec vous. Tu me demandes, la vie vaut-elle la peine d'être vécue? Je te réponds, la mélodie du monde est dans le rythme de ton cœur. Tu me dis, je vois mourir mes rêves à tout moment. Je te réponds, le ver de terre piétiné ne doute pas de sa route. Le ver de terre piétiné ne doute pas de sa route. L'homme qui a vu le soleil parle du feu ardent qui fait loi, mais un soleil trop chaud ne peut être porté. Celui qui a vu la lune évoque la lueur où flottent les songes. L'œil jamais n'a tort d'avoir vu. Quand tu pleures, le bruit de tes larmes coule entre les rives de ma douleur. À la clameur de ton sanglot, je suis l'océan qui recueille les eaux et je te dis, aime, contemple et laisse flotter ton âme à la mer. Quand tu ris, à la vue du soleil resplendissant sur ton visage, je suis vivant. Et tu me dis, ton âme est le présent, le passé, l'avenir. Et je te réponds,
L'important dans le rêve est de rêver. Tu me demandes, à quoi peut ressembler le visage du sage? Je te réponds, sois toute chose, sans chercher toujours le pourquoi. Sois toute chose, sans chercher toujours le pourquoi. Tu me demandes, quel esprit, quel grand souffle compose le visage du sage? Je te réponds, le sage a le visage que ton rêve fait naître à la parole. Quand tu cries, je partage l'horreur de ton courroux. Quand s'éteint la passion de ta colère, le rythme de ton cœur fait danser le bleu du ciel et tu me dis, tu es plus fort que ma force, je voudrais ton âme. Et je te dis, mon âme est grain de sable au fond de ta main. Mon âme entière est grain de sable au fond de ta main. Quand tu t'éloignes longtemps, je mêle mon âme à celle du vent qui t'effleure le visage. Je fais la prière, je fais le sacrifice, et ton mystère s'éclaire, non moins que mon mystère. Et tu me dis, mon cœur s'enivre, à qui offrir ce désir qui trouble l'univers? Je te réponds, le cœur seul sait la beauté des choses. Le cœur seul sait la beauté des choses. Et tu me dis, mon cœur ignore ce qui rend le ciel si doux au regard. Et je te réponds, dans les yeux qui contemplent, le monde trouve toute la splendeur. Tu me dis, du ciel arrivent les nuages qui louent le crépuscule. Je te réponds, déjà la terre se couvre d'une nuit aux délices des ténèbres, que nous importe d'embrasser la vie en plein vol, ô mon ode. Chaque moment de la vie a son éternel tourbillon. Tu me demandes, je te réponds, tu me demandes, je te réponds, tu me demandes. Les choses que je sais, je te les confie. De ce que je ne sais pas, ma bouche demeure muette. La promesse du jour est dans ton regard. Toute lumière est sur ton visage, dans ta soif d'être au monde. Sois toi, ne te dissimule pas. Doute à l'heure du doute. Doute de ton chemin quand vient le cheminement. Douter, c'est faire un pas en avant. Cependant, ne doute pas de ta marche. Qui doute de sa marche se renie. Ne te renie pas. Se renier, c'est se perdre. Sois toi. Sois toi. Le fleuve ne choisit pas de couler, il coule. La graine ne choisit pas de germer, elle germe. Sur la terre, en dessous du ciel, il y a plus grand, il y a plus petit et il y a toi. Tout reste à dire. Tout reste à dire. On n'épuise jamais la totalité d'une parole. Tu me demandes. Je te réponds. Tu me demandes. Je te réponds. Tu me demandes. Ndela, yayo,
mango, mango, mango nzela yayo nde mekone memparonga nzela kali. Ngawe maliele nde lubochola kwanga obielisiri. Nga mwana amaliele eda osima mimena mfulugu. Awona nde mankulu sari. Nga mwana we mwene amaliele amatira amayoa wo nkele wo mvaleri wo mwana wengo ndakali. Ndeme kalitiri wo fuli ndi ngwa medda wo lwa maanta wanga wo lwa maamfula nchinsanga lompoa nga wo kwa maambuna ulela mvula nkamada mandela ngo wabuna ngo maambuna ngo yavwa. Nke le monande mokilibo. Nke le monande brawo vole mensane moyo ndi moyo ndae ngo yavwa. Ngo nzama nkeli oyere mvaligi leya Nikola wande ngo wande okeli gamona mo bampini. Ongana ayamba boyo nzela elokoni le mamvoreme wo ongana ma ayamba kebiti ka kumbu ange singi ako opipi adunga ndindi akumbu ta kumba dunga nzalo pipi koko ndi nzalo pipi. Ngo nzama nkeli oyere mvaligi leya Nikola wande ngo wande ndi menzi nikitina kembela lembe memoni keji ya kekele na menzubi kubo ndi onza mama ngo yotake minga wombo minga wata nga mayoro nga nzama priri vomba ndi ngo meda yavwa nzela yayo mango nzela yayo mango nzela. Toute la beauté du rêve tient dans l'éloge d'un lieu non atteint. Tous les chemins mènent à la mort. Rome n'est qu'une escale. Il n'y a que le cri que la terre n'avale. Au jour du cheminement dans la conquête de l'écho, il est permis de douter de la semence jusqu'au murmure de la graine. L'existence n'a nul besoin de preuves au-delà du réel. Elle est le témoin de son propre sentier devant l'ampleur des présages. Mais jamais ne douter du sol, lieu d'empreinte. Le temps enseigne autant que l'homme, l'animal et l'arbre partagent à part égale les mêmes secrets, la même mortalité, le même rêve, les mêmes énigmes, la même dignité de l'âme, ainsi de l'arbre, de l'homme et de l'animal. Nul ne possède le monopole du plus grand numérateur. Le temps enseigne autant que le monde entier repose sur les genoux d'une fourmi. Le monde entier repose sur les genoux d'une fourmi. L'homme ne connaît le soleil que de vue. Il lui manque les faveurs de l'expérience du réel. Un soleil qui se cherche dans le ciel n'est plus un soleil.
Une lune qui se cherche dans le ciel, voilà une promesse tenue. L'espace d'une vie s'étire dans la nécessité d'exister entre deux intervalles ouverts nommés naissance et mort. Question. Lequel parmi ces deux intervalles, arrimés au temps, féconde à perpétuité la vie en sa pleine plénitude? Est-ce la mort? Est-ce la naissance? Qui de l'homme, de l'arbre ou de l'animal ignore les vanités du ciel et de la terre? À chaque être sa réponse, son non, son oui, son silence. Il n'y a que l'absence de la réponse qui contraint à l'oubli de la réponse. Mais il est bon que le proverbe soit dit à l'heure du proverbe et soit dit comme un proverbe. La question seule est immortelle, comme le cri d'un mortel dans la noblesse de sa naissance. Chaque naissance échappe à tous les savoirs, à tous les désirs, mais toute naissance est espoir de vie en son propre chemin. La terre est favorable à toutes les sèves de l'univers. Elle ne peut donner à l'homme que ce qui est réellement disponible dans l'impermanence de l'espace où se joue l'ordre du monde. Si l'ombre est fidèle à l'ombre, si la lumière est au secret de la lumière, si la graine reconnaît son arbre et si l'écorce ne renie pas l'humidité de son tronc, la terre inclinera son orbite pour s'accorder les louanges de sa rotation sur elle-même. Ces louanges sont une parole de terre, une parole sans détour. Une parole sans détour ne se détourne pas. Pour qui le sait, les choses changent constamment. Pour qui le sait, beaucoup apparaît comme un geste devant l'idée. Pour qui l'oublie, sa légende au visage divers sera sans nom. L'existence tout entière est une promesse extraordinaire du don. Le cœur qui bat parle toujours dans sa langue maternelle. Chaque être, arbre, animal, homme, dispose d'une lumière fleurissant son propre cheminement. Aucun mortel ne peut apprendre à l'autre la chanson de sa vie. Nous naissons seuls et on est seul. Les yeux ouverts sur l'étendue de l'horizon, le temps nous accueille, l'ailleurs nous interroge, le sol proclame l'évidence de notre venue au monde. Nous marchons, aimons, rêvons et cheminons tout naturellement sous le regard des ancêtres et des dieux. Regard voilé, incertain, où tout encore se tait au parloir des mortels. Regard troublant, obscur mais prodigieux au-dedans duquel, en vérité, s'est abrité comme soleil en sa voûte céleste l'énigme des hommes. Inutile d'interroger l'énigme, elle a déjà sa réponse. Mais quand survient l'aveugle et mutique croisée des sentiers, à l'instant où le ciel troublé abandonne son échelle de lumière, nous mourons. Simple tombée de la nuit. On meurt seul, à l'écart du rêve du monde. Parole de vivant. Ne me dites pas tous les chemins mènent à Rome. Rome n'est qu'une escale d'entre les escales comme Bordeaux, comme Climax Darwin aujourd'hui, comme Okondo-Evo, comme le Canada, comme le Rwanda, comme le Cameroun. Tous les chemins mènent à la mort. Concédez-moi cet axiome. L'arbre, l'animal et l'homme naissent du sable. Lieu d'empreinte. Ils s'élèvent,
il chemine, il tombe et retourne à jamais au sable, lieu du néant, dans le respect de la vie, mémoire du sable. Les mots parlent à qui possède le don de les connaître. La vie existe là où la mort ne peut finir. Il n'y a pas de tristesse pour un défunt qui reste un héritier. L'eau d'une source ne remplit la rivière qu'à moitié. Les initiés le savent. Il est dit aussi qu'ils ne le savent pas. Le proverbe dit, si tu sais que tu sais, tu ne sauras pas. Si tu sais que tu ne sais pas, tu sauras. Les initiés le savent. Il est dit aussi qu'ils ne le savent pas. Initier, c'est apprendre. C'est apprendre à donner avec le regard de l'homme. C'est donner le savoir dans toute la clarté du secret. Être initié, c'est apprendre dans la lumière d'une mémoire. C'est apprendre à recevoir le savoir entre l'aube et le crépuscule, entre l'écorce et l'aubier. Les initiés le savent. Il est dit aussi qu'ils ne le savent pas. Ancêtres, je vous prie, la vie ne préserve pas de la vie, vous le savez. Regardez-moi, votre fils. L'anneau du destin réside sur l'annulaire de votre volonté. Portez-moi. Mon chant est celui d'un mortel désirant la nuit à l'heure des lunes. Et seul, autour de mon ordinaire solitude, j'interroge mon âme dans sa nécessité d'être au monde. Merci de votre écoute.